nilitum karbiang long news ahim tel tamen nang litum han suri kardom nang cipi iklola kardom nang cipi lasin nang litum lapuson kacesong ajoine lapuson mas really kedam mi yang karbiang anglong long lapuson mas really ajoine penang litum phan hem kang sam nang pon raikom sai kitum nang nep nang kang nang pon lapuson hem kang sam nang thap pon aputhak nang lihin penang pachini pon thatha lap thesi hini ba la ke totally government tum isi kachet hera ngabuyo government tum isi kachet hera ka joksi la aphlc non la bangso aphlc la bangso movement ke wang lo la bangso phan ke berdun herje phan paklem ne derje phan ningkan phokeb rake thom tanglo la bangso articles 244A constitution long ke jok dun tang pulo tang te ke implement derje phan ke pan ki sung red ke kali athema government of india pe non ha eastern nagaland phan tame alam do la pen kamatapur phan tame bang kaduk we chingki chethan bom la pen la son thak si ha kachara na ta hala mini secretariat tame bang ha 2016 ben si bang a building a parjap ke tang chulo no la se la so teng pulo tang te government mitum phan la ke long tang a hem prek la bang so bana ba che hang un et det ji phan si la bang so bang ke claim pon la so long la bgp rss tum bang ke ki japon thua tum lo la aphlc ko son se pakle mun de jima pu bang ke la si nilitum kaduk we karbiang long rat la pen ensil sarat phanda mi tum pachining tu la hen lo la bang so ka che song nilitum in ton pon pe la pen non la bang so ka che song bom hut le thot tame assam chief minister dr himonto biswa sharma ben tame tripura phan tame ke chak nam thu je tripura phan tame autonomous state pj provision kache chakye phan si alang tum hadaki pudam jong si tripura phan pidet ong me ong sitame dak assam long ame thang state long phan ke ningkan phokeb raket thong tang lo ke chak tang labang piun elang si hadak tripura tame ka chong thui dam sai si kem nam no tripura rat de phan la son dak thak si meghaloi election campaign long dam na tum arjidun long potai lo home minister amit sa tame ning je kang lo je assam a model sidak meghalaya tame claim pon nang ko walam selang tum campaign nam lo gadi te assam a model blon de lahen lo ma itum phan kilongi nai autonomous state nang ki pipe lahen lo ma te assam a model ke la son thak si litum hill tribe tum phan a job hin da mi tum nang ki pon pe lahen lo ma te assam model ke la si nil tum bangke la hayar alam man itum race pon lo reli hut tame la si la ni sir kep a reli long bongo sena tum nang ke block tum check je phan bor i lo crpf tum phan uc assam police tum phan uc la bjp rss tum sida menil tum phan un edet lo kai pajut si ke nil tum a program pajut long le det lo nil tum leaders tum minan bang throk tum bang ke nili amad lo la pen samson teron ha kursing timung kadu ko we hala chesterfield crow nawakanto kathar la pen hala baliram crow la tum nil tum kadu ko phan mangke nang detain pen nang arrested la pen pheri me section sinang pa bon lo je bill palong un edet che phan la tum bor il so men tum aron lang pami pen chi song do na masi ladak west karbiang long judicial long session court long masinil tum bill da mi che palong pon lo pin la intel sar la so nangli tum phan la puson hem kang sam arlo nang ke beng pon thot nangli tum phan lock up arlo long nangli tum phan la puson nang reng hu ke paso rai kom sai ki tum nang reng hu paso la puson do pon man nangli tum phan lock up long mang nil tum phan nang bi bes da me hamren sp office long sinil tum phan bang phokep ra hini apslc long protester lo leaders tum phan nang detain lo ghonta phi bak do la so pendes sinil tum bang ke cheng ko ke bang proxy no bang tro tum phan bang ke jailer lo nang bi lo ni crepli
la pen jailer lo bangke kaduk weta chini lo ko son si keduk ke thak ma la bangke le tum sungkrung lo boy fish tamil tum chichak lo chichak pen sini tum bini wang long lo ente jola nangli hem kang samar lo do bom dhun nangli ning honduk ke do lapuson do pon masar nili ning honduk thang ka we athe mani litum ko mane phan ke theng ke hap mane phan ke ther ke hap mane litum jail ke dam kali ke litum autonomous state la pen sikidul pang tang nang ji po jok sini litum jail ke dam nang ke mati di la si ni krip ho kali ni tharu isi tamen litum phan jail nang bi tame la bang ke la pen litum bang trok phan kali APSL sia supporter lak si lak ni non ke pleng tu po la hai hui tu mon da non jail nang ke duni phan lagi ready le la Intel labangso nangli tumpan lapuson hem kang samar lo nangge beng pon komat abidi komat apan sinangli akoi pipon kang tu lake bongo sina pen RSS tu makam lo lake la so long BJP atum dodun lo BJP atum dodun lo la pen la tum RSS tum ke toyalam la karbiang long BJP atum bang claim nang kok lo autonomous state kente lake litum karbi data phan ga di lo ke hills tribe atum phan an ke kenang sot lo ke di pulo tang te BJP long ke do tum ta autonomous state ke hang long ke nang che don nangi la pen alang litum ta me hang nang ji alang litum hang hai he mat ko manne a social organization tum phan kuti kep lo dun lok ma hemprek wang thap bang la ke chelon le ji hemprek ke hang dam ke la ke men thu ke chu nam dam so ne ga li ke la ke nili pini boyar do na pora weder lo la sinili fan men thui linang wan pi thap ke pu chok sida ji alang li fan public representative piet lo lo tang petim kar biang long tum pensi tum hang nang bokedi sila so ke hang hai hedet ke la ke alang li tum afelar lo apen alang li tum rat fan ka chong thui lo Ente lapuson nang litum lapuson piniar ni lapuson nang litum hem kang samar lopen nang jokpon lo non eprang ke wangi long stame nang litum lapuson asai akam ajam stame klempon bom lang masar lakini tum ke ton te lo weskar biang long ni litum kin claim nang an ke ni litum ni homosti sir kep reli ka patangi phansen litum chisik pon lo la so teng ni litum patang pon lo non bang ke iskar biang long nat puthon ni litum ke deng bon je phan bori pon po ason nak taksi weskar biang long nat kaprex a strategies do ni litum long la so teng masin litum claim pon tu po la te lasa question no sar nangli hin pen nilitum karbiang long news kelang arat do an tum han stamin nangli hin pen lam thi si lapuson pini nangli hem kang sampen kejok pon aputhak la pen kaprek lam aputhak pachini pon ikha Fransi ke nangli tum news channel phan suri kardom pajir iglo ningkang sam kardom pajir iglo nilitum Patek do bom hut si tame nang litu ma channel chu tame me nana news tame klang pon lo paklang pon lo la so teng sui rat tum tame nang che don un thek lo athema non so nang litu media long ke claim tum lo isi democracy long isi pilar son sina ason lo la sila so ateng benang litu ke claim pon thek mangani tum ka churo pajir pon lo la pe non ke wang ji lang tame media bang ke very independent ning busini tu mathapon la so tengsi nang claim pon bom blo dang te nilitum ratcharia song tum tame upisi reality alam a hopet alam chethan ka paklang long bang ke joy pon ke bo busini tu mathapon la si nilitum claim chot ke chok che so nang litum andame si responsible citizen lo busini tu mathapon lo si non ke wangi lang port ame ansu se claim me dame phansin litum ma nang litum phan tame howang chu hang pon lo la pen karbiang long rat la pen ensil sarat phan an tame ke dam tang a portion iltum mang hu hepin ra non ke wang ji ka chi song long bang ke nang chirap dun po bosin litum ning ke pon chorolo akai nangli phan lapuson aporna ki pidun thek bot nilitum karbiang long news abitung pen an tame nilitum pen nanglitum pen chingki chethan long pot laan so ri surya kardom nang pajir pon kaldom kardom